Ki arngut ki hybrid na kasnong umsaw nong Kharai Ribhoy District kila syakjit bandit yashim benta ha karensan Yakura balatip kum ka IFMA Youth World Muay Thai Championship kabanlong hanong ba Thailand. Kini ki hybrid ki bla syakjit bandit yakun syakati karensan ki kentup ya kadasngot ngan nongrum bat ka Island Grace Khar Bengar ki bansami na kanika jela bandit yakun syakati karensan Yakom kabansalong na do katwe hadu arpwe tarik nailur arjarap saw. Haswa bakini ki argut ki hybrid kinlet ya aireng syakatikari na kalyang kadorbash nong umsaw nong Kharai kila penlong ya ka program kitbok kitwang ya kite ki hybrid ha ka bakila yoru ban IT ya ka song pisa kum kadang ban kershan lem ha kalit kawan ka jongki. Ha ka ni kasngi layudan lang ru na do uba esun rang bash nong kasnong umsaw nong Kharai uba de ru kum unong hikay na kabenta ki kena yelek kai Muay Thai uba Tony Shilla secretary shnong ki kimi ki kapa lembat ki kun samla jong kasnong. Na kalyang kinongelam shnong kila ay ka jingkit bok kitwang ya kini ki hybrid ki banit ya shimbenta ha kati karensan Yakura bakin dan barabor ha kamet ka basyat ka baklan kamtam ha baki let ban mi syabar jong kari bat ru ban wanra ya ka jingjab ka badan buram. Theo so manong nga tong kasnong nga sa mga susurong. Banyo akong kinikalan nga try siyam jingi manong ba nimju siyam kot manong ba kikna di gilisim ta syabar yung kari na India. Dilap manong gilisim ta ka district, gilisim ta ka state, gili ka national, bat punta total sa international. Hindi kay bro gini giti pulilan o play day lamba kajing IMCM jo kikimi kikpa. Kalau kita pak ikon bagaimana training hang ni pom sama Kharai, te nang ni na boy ni don kumah nyungut ki bandai dan rai gelong ba na kaliang kajing bam empat bor bakadon ki jingut na lade te ngilai nang ni na po boy gelong san ti na national umsaw nong Kharai ni don arbut ta so tungen makule nong nang ta bat ka Island Grace ta banga narum sek andi karo nam sing ki don arbut separang ko kung sa isning Alfonsa bat Mary Christine Riang. Thanks so much nakaliang sinong jungi sobrang sa isin ni Bilpao kajing ku kerdo nga kumurwa sinong na sobanay kataka jingkit bok ketuyang arti arjat boblay undrin kumariki hamkido na kategori talong sabar jukari di India bakin la mekai ba video ikamet ifan ka bat boleh undri sumariki haga jinultiya tamtam haga jilekai juki. Dengan so nang nakaliang kadurbar ni penbek nakaliang eksekutif komiti. Kadang kerja keren bang ino senyang kat bangla. Dan rei kani kerja keren jumi kalong kajing ai ke beri. Balang ni mamba. Kugi longilang senang dalam saun karaima mentaka step akator basiko siteng de BJY ni layo penlong ya program kabaret kembalikat ban ya kitbok kitwang ya an ikna ini ibadai na ko kanega selang mo kubasali ban yakun hakajingi kai Muay Thai sapo Thailand la khatway tarik te haganega step kumbakila yoi kumbakila sati i Nong senong juga senong usaha Kharai baru layo kawan manisa kilang banyak kita yang ulang kita ini kena jadi arnut kita pentingan nongrum badi Island Grace Karbangat ini arnut kinlik bania pun kinbi napa kan senong haka katway trek sa Thailand te kum kadak kajing ya kita pengen kini layo lu bania senyang ban ai kim kum ka jing ai mensim iki ba kiwe tersamla napo kadong napo kasnong katau bikin ya mi sakmat hoy walaga kidar hakino kibenta kino kisap na kalian ini kukino ilam snong ila lo kibalak loy dan mi sakmat ang tersan lada dai hakino kisap kibaw play ay karpang let's say kakam yelek kai kakam ruai dan kino kisap kibaw kidan la kipen pau sakmat lada kinya kitya lada kinya kin lada kinlong kibaw kitya kisap kibaw kidan ila lo kibalak loy ban tersan lada dai baret tibahe ang bunjur apa terbaik tu lagi kami orang basnong rumah, balong orang basnong habis itu nong ialah yakini kena omtang napo basnong, napo ke district, napo ke state, napo juru, napo kari, mungkin ikon satu Thailand kata katway cerit cermata benai. Biang hebat, kalau kemudian orang kisi omet praktis ban pun saka jing job
jap untuk isa pintu pinikai jan men untuk yo ikra kot chwa tu mi ikra kot le ong tho tas ne imi ong tho tas ne le kai na untuk pan oi le kai Masih praktis san dan yang dibaca do prabaca pasti ingkai bisa sasa. Akibatnya tas mau pas dapat ni tu ya kai tu le kai sparring tu ya le oi tu dapat shower ang pinhead kibun ni mo ki opinion mo dapat niyo nada sipo katwe de kamdunay opinion untuk kat ini de ang labun da kaya kilo mo le labun opinion kuntu sangot untuk ngaruh ada pinhead kilo o may pam la kaban dambam ro sa may so